sampai mewek. Oh my god. Hai, assalamualaikum, kembali lagi di channel Bunda Sakila. Di video ini saya mau bikin challenge makan mie pakai cabai. Yuk, cekidot, kita lihat masak. Mienya sudah jadi. Buat Mbak Sumi, ini ya challenge-nya. Aku lakonin makan mie Korea 1 bungkus sama mie Indo 1 bungkus, terus pakai cabai. Nih, tambah bakso. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Aku minum dulu. Wah, aku merasa takut banget. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Pedas banget. Wah, buset, gimana ini sebanyak ini? Super pedas banget. Sebenarnya aku ini pedas banget, cuman aku tahan aja. Nih Mbak, aku makan cabenya. Cabenya pada nongol semua. Ini guys, ini bakso aci. Kalau di Bandung ini namanya cilok. Ini aku ciloknya bikin sendiri. Aku penuhi dengan daun bawang.
guys. Hmm. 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 Kalau orang Sunda bilang ini mie jeletet, karena pedasnya pas begitu masuk ke mulut langsung jeletet gitu, bikin lidahnya langsung kesemutan. Pedas. Belum keaduk. Buset. Hmm. Sumpah tenggorokanku sampai kayak yang panas gitu. Kalau pedas ya, jadi si rasanya mie itu tuh nggak kerasa gitu, nggak kerasa bumbunya karena lebih cenderung keluar rasa pedasnya itu. Aku nggak bisa ngomong lagi nih. Boleh minum kali ya. Oh my god, makan ininya dulu kali ya biar nggak pedas. Enggak, cabenya pada nongol, kayaknya nggak kuat dah. Cabai. Oh my god, sumpah pedas banget. Apa ya ini? Oh, bibirku udah sampai jontor.
Ah. Hmm. Hmm. Oh my god. Kulit cabenya aku singkir-singkirin dulu deh. Kayaknya aku nggak sanggup nih. Sumpah, pedas banget. Aku sampai lihat berkaca-kaca. Aku nggak sanggup mengunyah lagi nih. Masa aku telan terus ya? Aku makan terus telan, nggak dikunyah. Aduh Mbak Sum, sumpah ini aku kayaknya nggak sanggup Mbak. Kayaknya mau pingsan. Minyak aku telan aja, nggak aku kunyah. Tapi aku nggak boleh nyerah, maju terus, cayo. Biar aku tunjukin sama Mbak Sum, aku bisa ngabisin cabai banyak. Udah ini tinggal dikit lagi. Astagfirullahaladzim, aku sampai nangis. Oh my god, tinggal sedikit lagi.
sampai mewek. Oh my god. Dikit lagi. Mana pedas, kenyang lagi. Nggak kebayang ya guys, orang yang bisa ngabisin ini beberapa bungkus gitu, 10 bungkus atau 20 bungkus. Aku aja mie Korea 1, mie Indo 1 aja ini udah bener kenyang banget. Oh my god, terusin lagi nggak ya? Sedikit lagi. Aku berhasil. Sisa baksonya 3 lagi. Kayaknya aku udah nggak sanggup lagi, udah nyerah.